mai ki he te pere mua. Kataki whahua o whakawale, lolohea whakahau, mea mai ki moa. Ko le atu ki a Lupe Si'i, e ka taki o mea mai he te pile mua. Can I please ask Dr. Alexander, please can you come up to the front table, please?
Ko le atu ki a Lota Sika. E kātaki o mea mai ke te pile moa. Ko le atu ki a Vika Heilala, e kātaki o mea mai ki he te pile mua. Ko le atu ki he whaiwhekau wako a Riki, po uli, e kātaki o mea mai ki he te pile mua. DJ. Ko le atu ki a Esei ke kātaki o mea mai ke te pile mua. Ko ia pe, malo. Without further ado, may we all please stand. If we can all stand, please. Let us welcome our most recent graduate, Sione Riki Halababai, Riki Joseph, female.
So what we're going to do now, ladies and gentlemen, is we're going to do the Loto Tapuaki. And we have asked our whaiwhekau Daniela Hiko to give us a blessing on our event tonight. Maloa pita. Maloa pita. More be. Ko la vei be mutuan ko ma loloa ai tari me whakatahan. Ka ko kore pe mua tu ke u whamarumaro atu he ngahi tala whakatapu katoa be. Pea ata mua pe moi mutuan ke whai be hatau lot family I he whiawhinu. Ko e tuku e koloria. Pea moi whakamaro. Moi whawhetai ke o tua mafi. Ko e uhi koe aha whakaloa koita. O guana e poto. Pea moi ilo. Me hanga o whakaloa aki. Ai tau mai o eiki koe ni ko Riki I he whiawhinu. Whamore pe ko ku I mua he whiawhini ko e whetonga la vea. Pea mo mea mai pe ko kamata ke u hoku ni maa kweke ni ke lawa poka e tau mai ka. Kulahi ange ku manawahe ku ilifia he whiawhini. Ka nea ngoia ko whamalo ke he ki ko hi ko e whatongia ko omi mo oku. Ke whai ha loto. Whakamalo ia e ofa e o toa. Kau hiko ne whai pia moe whaki poto. Whaki pia moe ilo. Whakoloa ke se whaniti koeni. O kuhingai e tau I heni. I he malu o e whari koeni I he whiawhini. Pea o kou whakatapu. Mawahe ke a whio ai o toa mafi o tau lotolotonga. Whakatapu atu ki he whanau ahau eiki, ha matapure. Whakatapu atu ki si ha taura eiki, nau heni. Pea pehe whakatapu ki he si whamiri katoa pe whae, whamiri o tamai. Whakatapu mawahe ki a Riki, pea pehe kau ki aha whahau heni. Whakatapu ki he si kau ahe katoa pe, ai whamiri, pea mui kāinga o tau heni he whiawhini. Whawhetai ki o toa mafi. I hene whakoloa. Whainga maaria mo oi tau inasia. Ke whai e whiawhia. Mo I maalari o e whiawhikoni. Whamore. Ko kore pe ke tau hiwa pe I he himi taha whaa. More ha taha ke ne hua mai pe ai vesi uloaki. Pea pehe ke vesi whakausi, hiria te ulau at pe haki I wholofola, pia te utoki whakausi aki halotu, kamata o e ngāwe o e whiawhikoni. Taha whae himi eiki koe ofa au, koe moana loloto, ngālo hi whukia e ngahi angahia, pia ko ufi, e ku kovi kotoa pe.
ke ulawa pe mua ki Same koe ni. Same te au. Koe Same o e whakawiki-wiki. Koe Same o e whawhetai. Koe Same o e tukoloria. Koe Same o e whakamaloke o tua mafi. Riki ko ompe ki Same koe ni. Whaia ke tau whakamalo e whiawhini. Ko hui koe whaki poto e o tua ko ne whakoloa ki ho moui. Ke i kuna ai matai tohi. E ua. Pe ko tui ko whiawhia ai. Tangata iki pe moe whine iki. Pe moe toinga e whamili e whiawhini. Pe ko mau whiawhia ai. Mo ko mau tolo ko mau heni. I he whiawhi koe ni. Whamalo ata. Malo yako. Whatawange o toa mafi. Ke ne whaita po e kina koe. Pea moe whenga. Pea moe hala whanonga katoa pe. Ko ne kotofa ma au. Mo palani. I he kaha au. Same te au. Pe ono wharea mo mawawa ki he o toa e. Ai ngahi whanua katoa pe. Tau ia Sihova a kia whiawhia. Hu ki ono ao mo kai kaila. Ke mo ilo mua. Ko Sihova pe koe o toa. Ko ia nane ngahui ki taua. Pea ko ki taua ko ona. Io koe kakaia ana. Koe sipi o kone whawhanga. Mo hu ono ngahi matapa whakawhetai. Hu ono ngahi loto a mono hiwa. Io mausani pe ia. Whakamaloge ono hua wha. He kurereia Sihova. O kutai ngata. Ene alofa. Pea tō mau ane fuakawaki he tau tangata mo tau tangata. Emeni. Ke tau lotu. E o tua mafi. Ai a Fiona. Koe toi koe o taimi. Pea moi tani. Ai a Fiona koe o tua pe taha. O ku tāra o wholofola. Kai ai a taha e tatau. O kai be ai a taha ia e ka kunga. Pea moi a Fiona. Koe tui e ngahi tui. Io, koe eiki koe o e ngahi eiki. Sihova hua wha, o tua maa mo maa ni oni. Koe ai pe ia taru me mua ai mua. Pea ko koe pe, koe o tua. Uku maa o whakatoma pe, iho ao he whiawhi koe ni. O tua ke whai ato e whakamalo pea mui whakawhetai ki hea Fiona. Ko hi koe taulama hao a Fio. Ke whakatata mate. Pea mui ngahi whaingata ka ke whakahawhi mai mau mo ui. Ma wau si ai whiawhi whakoloa koe ni. O ku whakakoloa e whiawhini koe hui pe ko lau maari e maani o ni. Koe o tua koe Immanuela. Tana mai koe o tua ia kune a Fio. Iho mau loto. E ko hai haloto e tai whiawhia. Ko hai haloto e tai tue pea mo mawawa. E ko koe ia nā ke whakatutua e universi he poto. Pea mo ilo mea. Nā ke ngāhui ia i he iwi. E mo malohi. Pea ko mau hene e whiawhini. Ko hi koe tangata na whakatupu ia. A whanima e a Fiona. E neo ngana ke ngāhui tangata me he kere. Nā tana mai na makehe pe tangata whakatupu e a Fiona. Hena ke ngāhui a iho tatau e mo I misi hau a Fio. O i ngāngai e mau haka he rangi kua tau e whiawhi koe ni. E mau ilo ko mau o tua koe o tua lahi. Koe o tua kune mo ui. Pea koe ni ia ko mau mātā whungani whakamo ui a Fiona. Mau hene a e whiawhini.
Koe hui pe koe se vaniti koe ni. Koe tā mai o eiki koe foha. Koe mokopuna. Koe tonga ane. Mauhene eiki. Masiko Riki whawhetai atu e o tua whaki poto pia mo ilo. E a Fiona. Ko ke hanga whakoloa aki ho se vaniti. Pea mauhene o tua ke toi whakafoki atu pe ke ha Fiona. Ai nau pia mo langi. Ko ilo mea pia mo poto ko ke whakoloa aki ho tamai wiki. O ko mau haka pia ko mau viki. Pea ko mau mavava, mau fia. Mau me, whai e mau malari e whiawhi koe ni. Kau hi pe o tua koe mau ilo, koe ia. Whaki mai a Fiona e poto, whakoloa ke se vaniti. Pea koe mau lotu pe ia, mau te whakafoki atu, o tā mai o i kiki a Fiona. Whamore, hoko atu pe ho tau i. Hoko atu ho malu i. Hoko atu e ki ho tataki i hala whanonga e tala vau pe mo e whini. Whakatau anga e ke poto ko ki hanga whakolo aki ia. Ke ne hoko ko hapeni, mātua ki aonga mon, aonga ki he whanua, aonga ki he whamiri, kai te pue ne aonga ki he lotu ai a whina. Whawhetai atu whakolo a e whiawhikoni. Mau heni, mau lonu kupe, e maru e whare koe ni. Mau whakatoa ma pe, he taloni ho keresi. Eiki koe hui, koe taloni pe i au whaia e mau keresi. Iau mau whakamalo he keresi ai a Fiona, uke whakolo aki, ki mau tolo he whiawhini. Whakamore, tu ke tāpua ki mai e o a Fio, se o se vaniti. Pehe ke tamai, pia mui whae, mo ki mau tolo ana kotoa peo ku mau hene e whiawhini e o tua. Malo atu e tāpu aki. Whainga maari e kotoa e mo i ku ke whakai nasa ki mau tolo. Toi ngai polokalama e aha koe ni. Mo e whiawhini e o tua mau whakafoki atu pe ia. Tōku atu ki he tataki u whai ho lau maari e maani o ni e whiawhini. I longa halangi. I longa hakoloria. I longa whakamalo e whiawhi koe ni. E o tua tuke mau whakafoki atu pe ia. E whakateunga aku pe hoa a Fio i he whiawhi koe ni. Whamore le tari a lotu pe a mahu e whiawhi koe ni. I longa ngai mea koe ke au sia he mau lotu vai. Whakakato mai he a Fiona pe a melangina. Mau lotu ia mau hu. Kore katoa ngai malo ine huafa peho alo ko sisu klaisi. Ka ko mau whakamuhui. Ameni. Malo apitu. I'd like to thank our whawhekau. Once again, thank you so much for opening us up by thanking our Heavenly Father. What we're going to do now is we'll pass the time to Linda, Sione Finau's mother, to provide the whakakahoa. Malo. Ani makiri e makani
If we could ask Sione Finau to stand up and come stand over here for our whakahoa ceremony. And while he does that, I'll pass time back to our DJ to tātau ki whas. Malo. Round of applause for our families coming up to give Tatahoa. Another round of applause for our families. We'll still have you stand there, Sione. To our family and our friends, especially those that are not Tongan here, we do a celebration where we put kahoa, as they say in the Tongan culture, onto a graduate to respect, to celebrate all the hard work for him to get his education. So what we're going to do now is we're going to do the cake ceremony. And then after the cake ceremony, we're going to do blessing or lotu kai, or bless the food. So we'll pass time now to our family members for the cake ceremony. Malo. Okay, ladies and gentlemen, we're going to ask the DJ to play us some music as we make Sione feel a bit more comfortable. Malo. Say my name, you know who I am.
Don't even like it. They just wanna see you deep in crisis. Drive us off, you don't need the license. All of her, she can even ride it. Go ahead, move your feet just like this. Then he showed me the latest. We walk over the haters. Now what you do, man, Azonto, Azonto, Azonto. Now watch me do my Azonto, Azonto, Azonto. Now watch me do my Azonto, Azonto, Azonto. Now watch me do my Azonto, Azonto. We walk over the haters. Now what you do, man, Azonto, Azonto, Azonto. Jerusalema, ikayalami, ilondoloze, uhambe nami, zungangishilana. Jerusalema, ikayalami, ilondoloze, uhambe nami, zungangishilana. Dauyami, alikulana, buzoami, aukulana. Ilondoloze, zuhambe nami. Dauyami, alikulana, buzoami, aukulana. Ilondoloze. If I may ask Sione Finau to stand up once again, we're going to go through his cake ceremony. So if you can come along here to your cake, Sione.
So Sione's younger brother, Mosese, is going to come up with the knife to cut his cake. Round of applause. As we know in the Tongan culture, when we cut the cake, it's very important. What we're going to do now is we're going to pass the time to Sione's auntie to distribute the cakes to our special guest, Malo. Kole ke u whātulau atu, e ngahi tara whakatapu ko whai o tau hahoanga. Ka tā mua mo e whine motu atu ani, ke whakakakato ai ki tongia masiva o Riki. Ko inga pe ko mo mahu inga ia, i e aho mahu inga ko ne i kunai, i e whaki poto ai o tua, o ne lawai ai whenga ako na ne whenga. Ka e whahoko atu mua hau ai ki patongia masiva e ngai whae a Riki. Ko e keke tumuake keke a Riki, o ku whoakia ma ai whahu o whakawale, ma e tahine ko lolohea, o ku hikia ono sila tahawhi, malo kore ke tse. Riki, o ku whiawhia pea Riki ke whoakia mahono me ki tanga ko se ilala, ka ko kore atu hen ke ne tahine kia pela, ka taki o mea mai o mau atu ai keke koe ni, hiki a ke keke koe ni ano sila, koe ni mangeau. Malo. E pusi te kare mei ankai, te angai o pani amane ba, anau persi anako ki toki waya, ki a pai e tanana ire, isa ko baba ki awe, nena sini ko kore na, mera ki a pro patika, ki ko ki ko ni ka kure na, basi suatu ini mea, ade kori pura kidena. Alo apito, koe ki whatongia hoko, moe keke hoko, o ku loto lelei pe tamasi iako tau katoanga e aho koe ni, ke whoaki ia, ma ae whaiwhekau, na ane tuku e tā poaki, ma ana i e whiawhi o tau iai. Aki ae whala awhi, ma alo apito.
Whatongia whakaosi, loto lelei pea riki ke whakainasi akia a hono aene whaiwhekau ako, tamasiko po uli. Kono hiki akia ai ki whalanglang ko ia a hono sila ni mange au pia mono kau polopola. Malo api. Thank you, everyone. So what we're going to do now is we're going to bless the food, or as they say in the Tongan language, lotukai. So I'm going to pass the time now back to Whaiwhekau Taniela Hiko to give us our prayer. Malo. Malo. Ke tau loto. Ia tua mafi, o mau te whamalo atu ki hea whiona. Ka hui ko tuke mau te au sia mai ai houa whakoloa koe ni. Whawhetai ko hui ko e ngahi polo karama ko mau ikuna. Ko whai hono whakoloa. Ka mau hoko atu e ni ko hui ko e ko ngā hono ua koe mau e mea tokoni. Ko mea beia nai whaki mai e hea whiona. Ke mau mau i naspi. Ka mau kore whamomori ki hoa whio. Ko hi ko e singahi nima kotoa pē ko whai. Ai whola. Mo e tokonaki. Pea mo e teu teu. Ko hi ko e malari a koe. Ma kore ki hoa whio whamore more. Si ngahi tatao anga mea ka tupa o langi tu ke whakaawa mai. Higa si whamiri maheni. Nau tolu katoa pē ku whae. Mata vela e whiawhi koeni. Eiki u ke whakoloa. Pea tāpua ki mai e nau ngahi ai anga mea. Whamore more o a whio. Mea tokoni ko tuku i o mau haha o ngā. Ilo aho eki, e mau mamai e whiawhi koe ni. O mone more tuke o mea i iwi, pia moe malo. Ko hui koe ngahi whatongia katoa pē o e whiawhi koe ni. E o tua, mau whai pē, ko hui ke langlangi ia, toa taha pēa o awhio. Ko ia eke mau lotu, pia moe mau hū. Mau kore katoa ngahi malo hini. Ua whapeho alo ko sisu klaisi, ka ko mau whama ui. Amen. Thank you once again to our whawhekau for blessing our food for today. So guys, now that we've finished our traditional part of the evening, the food has been blessed. So this is a time for all of us to celebrate, to eat, and to mingle amongst each other. So DJ, play us some music, and what I'll do is I'll come to your table and tell you when to go up to eat. Thank you. The first two tables at the back, you guys are more than welcome to go up and start plating your food. Malo. And the tables in the front, so our family over here, and this table here, you guys are more than welcome to go up and eat. See a bed,
Te noa
Greetings to the whole of my world. It's time for our now. My cup of tea. Listen.
do to make you leave me. Only you can hear me. This is what I'll say to you. Okimai, Okimai, you're the sweetest girl that I know. Okimai, Okimai, you're the girl I really love.
Malolele and warm Pacific greetings. I hope the food is okay. Is it good? The food's good? Very good. Firstly, acknowledge all the people who put all the effort to make the food for us. By way of introduction, just so you all know who I am, ko hoku ingoa ko Kalolo Haufano. I am the first cousin to Sione Halavavai Ricky Joseph Finau. Ricky's, as we call him, his dad and my dad are brothers. And I'm so grateful to be here and to be able to be the MC today. I want to acknowledge first and foremost our Heavenly Father above for allowing us to all be here to celebrate. So before we start, we've got some beautiful performances today. I want to firstly acknowledge the degrees here. So Sione has gotten a degree in the Bachelor of Business and also a Bachelor of Sport and Recreation. A round of applause for Sione. It is hard, family and friends, to get an education, but also to get 2 degrees. Okay, 2 degrees. So, Sione, we want to acknowledge you and all the hard work you have gone through the past few years to get your degree, and how proud are your mom and dad for you. Before we go for our performances, I want us to all follow me. Can everyone say kia ora? I'll say that one more time, that was very quiet. Can everyone say kia ora? It is the Cook Island Language Week this week in Aotearoa, so we want to acknowledge our beautiful performances here. So what I'm going to do is I'm going to pass the time over, and a round of applause for the Jewels of Cook Islands. So guys, as you can follow me, I'm going to go upstairs because that's where it's going to start for us. Malolele, Fefe hake, Sake tailo. Kia ora, ladies and gentlemen, how are you all doing? All right, ladies and gentlemen, I want to introduce to you the Jewels of the Cook Islands. Ladies and gentlemen, this is our first number we have for you. We call it Whoops.
mai, e tana punua, deu e te mai ne. Round of applause, ladies and gentlemen. All right, ladies and gentlemen, now we're going to take it a bit slow. In your culture, I believe the word is called the ma'ulu'ulu. And this is to be performed by myself and my big sister. Round of applause.
Do you want some more, ladies and gentlemen? All right, our next number we have for you. This is all the way from New York City. Anybody heard of Beyonce? Well, this was choreographed from Beyonce herself. We call it Leonce. Ladies and gentlemen, now it has come to the time where we come and invite you and take you around the world. The mother and the son, I believe, who graduated, to come to the floor, please. How can you got that, How? Thank you, drummers. All right, before we take you around the world, girls, you have to shake your hips. Boys, you have to shake your legs. Understood? All right, can we have our first contestant come up? Lady in red and your partner. Say kia ora to your partner. Say malo lele.
come on. Can we move on to our next contestant, Amber, and your partner? Please say fo'ilole to your partner. And say talofa on behalf of everyone. Your partners, please. Please say kia ora ana to your partner. Please say ma'alolele. Can we have the mother and the son come up, please? You got a special treatment from me. Please say kia ora ana to your partner. Please say ma'alolele. Nice. Can we have one more number with the son and the mother, please? Drummers, give them a slow and fast one. You too. Congratulations. Thank you. All right, ladies and gentlemen, it has come to that time where I hate to be the bearer of bad news. Unfortunately, this is our last number we have for you tonight. Once again, I would like to thank Linda and her family for having us here tonight to perform in front of you. Oh, thank you. Anyways, and once again, we would like to congratulate your son on his achievements for tonight. If you want any shows in the future, please book us on Jules of the Cook Islands, Facebook or Instagram. From us to you, we would like to say kia ora ana e kia manuia.
Another round of applause for Jules of the Cook Islands. So remember what they said, if you want to book them, go on Facebook or Instagram. But awesome, thank you so much everyone for coming to perform for us. Family and friends, there are many more other performances to come. Please remember there's heaps of food. So if you're still hungry, go ahead onto the table. DJ, tātou ki whasi, and we'll go to our next performance later on. Malo. Ben, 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 Maria, tua carreira, ben, ben, ben. Ben, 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 Maria, tua carreira, ben, ben, ben. Ben, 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 Maria, tua carreira, ben, ben, ben. Ben, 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 Maria, tua carreira, ben, ben, ben. Ben, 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 Maria, tua carreira, ben, ben, ben. Ben, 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 Maria, tua carreira, ben, ben, ben. Ben, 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 Maria, tua carreira, ben, ben, ben. Ben, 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 Maria, tua carreira, ben, ben, ben.
Hey, papá,
Family and friends, we're up to our next item. So this next item comes from Sione Finau's dad's side. Umaulele me Nuafa'o. Round of applause for those that are from Nuafa'o. In fact, I talked to someone tonight. Someone in this room can speak fluent Niua. Maybe afterwards we'll get them to stand up and show off their speaking. But for now, we have my niece, Helava Paka, who's going to perform for us. And Nia as well. DJ Tata Fasi. Whanga I ka lesi e nau mahi ki whanga manule o oe Pasifiki. Ko e asia si te li a hawhi, na a ka pasia si I motu si I. Tua
applause for our Haufana family. Family and friends, we've still got a few more performances to have. So what we'll do is, remember there's some desserts at the back. If you haven't had desserts, still plenty of food. So DJ, play us some music until our next performance arrives. Malo. Kore peke ufanga ngai whakatapu nei kamata ki tau e o iangani kai ata mo motuani ki whakafofonga atu e mawhana koeni. Tau whawhitai lai peke o tua mawhi e ne taki whanonga hao pia mo ne kau e whenga kona e whai e tamai o iko ni paku ne ikuna paku tia tai whiawhia ai e whiawhi koe ni. Kwa marmore pe ko tangut ko mui he mar ko pe ko fia lai ta ya oni ko maulele ma ko ya oni ko fae ko ya la babae linta ko ne kui si ia ka lai ta fae ko koa ko la ve pe ni hele ai fa na we na fanga to ko fae ka ko tu ko ni I ta wha kua whakaware, o kei mo ia e whae ta. O kia tau te kono mo pūnai nu ne whawawhonga e whahue. E whias koe ni, te hoko e whae, te hoko e tamai kua whakaware, te hoko e mo e tamai te tahe, e whine u mau mai e aho koe ni. Pako tua whakawawhonga ki mau toru, e wange u mau ki toko si i ange whamiri, e mau whae i a whakaware. Ka koe mau mai pe koe whakahunga pe ofa nai whai hei ki e whenga koe tamai o i koen. Kia kune i kuna pa koe kia haro toa e tai whia tau mawhana ko toa ai. Ka kou whakawhi e pe whahu. Mea mai mua pe ako whakawhi penu ki mua puna e taha ki hen. Mui whakamua puna ke nao mai pe mua whai ha taurunga. Whakawhonga ki ha mawhana e whias koe ni. E whenga ko grawa i e whoha koe ni e whias koe ni maro bitu. Tika ke kamata e taurunga ko kore peki e tangata ko ona e aho. Mea mai mua o kui atu e pare whakamokopuna koe ni na au ngātu ki ha. Mea pa koe teke tapua e whias koe ni ko ki tola peta hafu, ngā ropitu. Fu Olo pe ae hau atea Mo hataka I he katoanga
Another round of applause for our family who've just performed. Thank you so much for your love and for your performance. So DJ's gonna play us some more music until our next performance is ready. Malo apito. Whamore pe kai ngā kai ki kau e ki whainga māli e koe ni ki ki hao atu ai. Koe tō taha koe ni ku whahoa. Ko wiro pe ku sotu chola e pō ni ka te motor. Ko motua koe ni ku whahoa. Ko motua e ko hao whato. Ko ero ka katoa ka e pō ni. E baka tōnga pe whai pe ai umu. Ulagi pe ko tamai, ulagi pe ko no wa pe ko fae. Ko kuto e pon, se mai ko kuto ko e no kuto ko e ni. Ko mau e ha fano. Ko e ko le te pon, ko mo mo e ya. Ko e pe ko kau ke family ha fano. Me ha ki o lunga. Sigo ki ai ko hai kau ke family ha fano. Kata ko mo me ha ki o lunga siwa. Ko tau katonga. Ko anga ko e tau ko tonga ko me pe ua. Tamai pe mo fai. Ko tau katonga ko e poni fa mo le. Ko ege ko toa ko ni. Ko hau whanau ni i Aotearoa. Hau whanau ni me tonga moniua paspaskira. E tau katoa ngai he pōni. Moko lau e ki whainga maali e koe ni. Ke wate whamalo ke te motor. Motua koe ni ku whahoa. Ko motua e ku hau whanau i tonga pia mo eua. Lere me aku mi eua. Kon toi whaka tonu lea koe tā. Ko motua niua pe au. Pea mai motua koe ni. Ko lau e whainga maali e koe ni ko whakamalo atu ka te motor. Kainga, niua, mo mea ki au lunga. Whake a paspas. Pai e toko tā koe ni. O tau whakamali he pōni. I ronga pe ko niua, paspasi. Au tia e tau toko ua koe ni. Te wate ki tau noa koe ni kia te motor. Koe hau whanau. Iloa pe ia. Mea pe ua. Nai mahino ke hau whanau. Ulaki. Koe aku. Mo paspasi mai toko taha koe ni. Kono ua pe. Koe mea koe lotu.
O sia mako ta'amala he poni. O kou whai he kau kou teke maha potu ngāua. Ke ngāua ki ai. Me ua ki ai kou tokaua koe ni. Me mei whai he kau pe kau teke au ke ai. Masi ko pasta ua. Ko malai pe ua kuiroa e hau whano. E kau ni ua. Uraki, kaku. Koe nuk tau maalani e poni. Pas masi kia. Niwa, koe a koe, me wino ai ha whano. Ua koe lotu, ai nuko iai. Koe toko ua koe. Koe ke wino pe ea whai whekau e anki he whainga e toko. Maa koe whanau pe te nau toke anki e. Mea pe ua wino ai ha whano. Ie tapa pe koe pe. Pas ke niwa ko to pe po I palma mi kale ko. Fai ve pe a niwa. Te tau kato ai he po. Ko to kilere mai a kuia. Ko to kilere mai a kuia me ewa. Na fai ma kato anga. Malau e fitu mi ma. Ko ka niwa. Na e o ki ewa. Hiki ki ai. Koe pōni, hange e kuto maa mōpo mai. E kau niwa, e tau whae katoanga, koe ko tau whoha koe. I mara e ako. Lere mai a mō hoa mō kutokoto atu e kupakala mai e. Ka kua upe ko rama mai he pōni. Ke teki mō tōru ke whae te whakamalo koe. Ko tā tokoto koe hena. Kato kaniwa ka kaibe mo I lei. Malo e ako. Malo e lotu. Ko hau whano. Ko ti motu ai. Ko dange. Tama ko ku. Ito a na hau whano. Ko hau ko hini tama e. Ko hau whano. Taka tama e wa maali e pe. Ai au ko hau. Whano koe. Ai ne, o tua koe misi. Kono I ngā pe, ko hi ko hoa ngawha koe hini. O ko urere mai mo ko hoa, pākala mai ko no koe hena. Alau ke mau kātonga hawa hawa whano whai I he apōni ai. Koe ko whamaloan. Kai ngā niwa. Malo e lotu. Malo e ako. Nea bene moia he hau whano. Nea bene ua koe. Rot, ai nu mai ai mutua koe ni. Moi ako, si I whamoko pūna. Koe kai. Mai whanau, na wau si e tōma whakaako. Ko tau, whia lahe ako he pōni he kua au ki tau whia hui. Ke I lahe ka kai, koe mutua au ka hau whano. Nei eua. Ko whitu mi maa. Puka maka e ua tā me whai kui. E henga tōma koe koe ko whakamaloan. Ke te moto kai ka niwa. Tau ki āki pas mamahi ki ka niwa. Malo e ako. Tau au si hai pōna. O malo atu ki rea maari e koe he tokoua koe ni. O kou koe tāwala. Ai wharere, ia, ko malo atu ki katoanga e pōni. Ia ki kau whaaka katoa pe, mo e whamiri, mo e maheni, mo mea mahi pōni. Ko malo atu katu mautoro. Ia ko e katoanga ko tau whai he pōni, ia ko e whakamanatu, pe ko whawhiawhiai, ai lawa mea koe ni e uriki, ai malae o e ako. Whaka mālo lah, ke te koe uriki. Ai lawa mea ko ke whai. Niango koe ke mahino I e le whakatonga, ka oku uai whamālo lah he te koe. Whamālo lah he atu ki he tangata koe ni ko solo. Oku ne mea mahe pōni, ke whakahoko,
pe ki laiwi, ai katoa nganu tau whai. Tangata mahui ngai. O ko mui mau pe ai tangatani, tangata mahui ngai ni tangata potolahi, o ku fu mahui ngalahi ni laiwi ko ke mea utawako ai. Aki mau tolu pa ko o ku mui. Ka ku fifi ala. Ka ki mau tolu ko to pe mo heni ai family, mo maheni. O ko ofara hera ni mau tolu. Kage. Tuang heni ki TJ kene pea mo tangata MC la hoko atu e whatongi. Round of applause for our family here, the Haufano side from Niua. Okay, we got a couple more performances, family and friends. What we're going to do is, as they prepare themselves in the back, we'll have the DJ play us some songs. Malo apito. Family and friends, as you can see, you know, when you feel mafana, you come up and you share what you want to share to our beautiful family friend, Sione Halavavai Ricky Joseph Finau and his graduation. In fact, before we go into our final performance, I want to open the floor to see if there's any other family in here who want to come up and share a few words before we have our final ta'ulunga. So if you want to share a few words, you're more than welcome to come over here and have a chat with me, and then we can give you the microphone.
DJ, play us some music. Langi mai tama ke tau e langi tula fale o whakatau pasi kai holo e no fo ae takaki ki a po o kulongo longo kakai. Whanga ngai tala whatapo ko se ona whaki. Kata mua mo ko e whainga maari e koeni. Ko ato e... Ko fia pepe a mo e loto maa whana. O ku loto pea e si whanga whae mo e toko ua o linda, pehe ki whae hoki. Ke na whae peha ki whanga me ite, ko whanga fia e pea e tamasio e aho. O kore atu pe ki a koe e sione whinau. Neongo ko tola taha e teki e tahine taulunga. O atu pena lava i au kapainu.
Another round of applause for our beautiful family who've just performed. Awesome. So, like I said before, family, if any of you want to stand up and share some words before our final ta'alunga, please come along here to the front and let me know. DJ, tataki fast. Thanks. Hey, yo, big wave. Tell them I come. Small time alongside JW. My bestie and your bestie sit down by the fire. Your bestie says she want parties, so can we make these flames go higher? Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. I go, ane. Chucking more fina, anane. Chucking more fina, ane. Start my truck, let's all jump in. Here we go together. Nice cool breeze and big palm trees. I tell you, life don't get no better. Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. I go, ane. Chucking more fina, anane. Chucking more fina, ane. I tell you, mama, gwele. Step on the dancing floor. Hips be winding, DJ rewinding. Take it to the island way. Hey, yo, baby mama. Put on your dancing shoes. Wind up on the floor now. Take it to the next notch. I'm in the small jam. Pati mai, atami le moso sumai. Pati mai lunga, pati mai lalo. Sino samo, awo na ingano. Tumalo mai, kui mai. Awo eki kui eki pola ai. Tanano iyay ma e mix mai. Kusano iyay kalele yale ai. So mai, sino iti tono. So mai, mai. Sino iti tono. So mai, mai. Sino iti tono. So mai. So nice, so nice. Atu. Tumoa geu ki hawa tu whai mari wani. Gore au taka. Sa ge honoa he no whanoa. Wai tau tu he. U whai mawhana. Motu ango no urea. Hingwa ko islele. Ko me mi pau o sia sto ta wata ina manure wa mo kaunga tamaki ai mo fawari ka marinta ma sione finau ne fata hata i tau tole ahon sione ma wo fala hiat kat ko over kana behe na uhinga ko halotu na fai halata pot ko le atu ke nautolo ko to behe na
Ko fa bole mole atsa. Kala ko mai ki sila. Me au faidi. O mai. Ko fu mai sas to da dai na manurewa. Si o mawiwi. O fara ho ngai ko ngau le o fai. Ya o fara he ko. Kala ti sei. Ki akahi mau tapai ke te. Kore atu taha ena. Le mi pa pesa stonga tau na manurewa. Kabata ni tau katonga misnare fai po. Ki loto he tai mini pe. Fai nga fasi pe ti sei. Another round of applause for Siasi o Tonga Tautaina o Manurewa. By coming up here and sharing their thoughts, please let me know. Come along here before we go into our final ta'ulunga. Malo. Viva
Family and friends, thank you all for your patience. We are now about to start or commence with our final taulunga, or our taulunga whakaosi. So what we're going to do is we're going to have Mosese bring out Winnie Finau. Round of applause. As Winnie is walking up, this is Sione Finau's younger sister, and she is also studying at university. So what a beautiful Finau family who really value education and the importance of continuing to learn in this life. So without further ado, DJ, tātou whasi, malo.
Another round of applause to our Finau family. Bus, round of applause to our family. And also another round of applause to all our performances for tonight. How awesome was it, eh? Family and friends, we're nearly at the end of our event for tonight. But of course, before we end off, we need to have some speeches from Sione Finau himself. We'd love for you to come up here. So Sione, if you'd like to come up here. Before I pass the mic to you, on behalf of all of us here, we're here to support and celebrate you. And we're very proud of you, cuz, for all the hard work you've done these past 4 years to get your degree. You know, I remember when you were a young kid, your mom and your dad always used to say, tokanga ke ako, all the time. And look, you graduated with 2 degrees. So your parents are very proud. So Sione, I'm going to pass the mic to you to give your final speech. Thank you for coming. I promise this is the last speech. Won't keep you for too long. Kia ora, nau mai, ka mihi ahau ki ngā atua, mo te kawe mai I a mātou ki kone. Ka mihi ahau ki a koe mō tō tautoko. Ka mihi ahau ki a koutou katoa, I haere mai ki te whakanui I ahau. Whakawhetai koe, nui te aroha. Talofa ma whaawhei loai, o te whaawhetai I le atua, mo le au maia sao ngā le mu, o I mātou I nei. O te whaawhetai mō lau langalanga, o te whaawhetai atu I a te o tau uma, mo le o mai e wha manatu wha tasi mao whawhetai. Nā pane ni Māori.
nā karapa, te oe. Ipu King, ana kakawaki, Pasavane, in Pataki, Ikai. O kakai tau, ana kon, ana usu, rau in rakomi nau pong iai, itangiri, nikami, ikavane, are iate riki nakaoni. Sorry, I didn't butcher that one for you guys. Malo lele, moe tali lele, ko whakamalo ki e otua, I he ne omi lele ki tau tolo ki eni. O ko whakamalo atu I ho o poupou. O ko whakamalo atu I ho o mau hauke. Waka whiawhia iau. Malo, o whalai. These, my bachelor's had ko I whiwine, nola. Ko I tangata. Sheri halawa. Ko tamai mo ko whae. Mai ongo tua whiwhine, sili ongo whine. Really grateful to you both. And my te hina, me and my sister. I'd like to thank my kainga, my family. Looked after me when I was young. This is my church. So that's all I had prepared. I didn't have much time. But thank you for coming. I really appreciate you. I think my family supported me, and my community that supported my family. And thank you. Maloha. Another round of applause to Ricky. Thank you so much for your beautiful speech, Ricky. I just want to say this now, what better way, and Ricky, you said this, firstly acknowledge our Heavenly Father, but also your parents, because your parents brought you here onto this earth and they raised you to value education. In fact, I want to ask Auntie Linta and Uncle Whakawale, if you guys want to come here. Linta and Whakawale, the parents of Sione. Was Whakawale a bit too shy? If we can have his parents come up, please. And as they walk up, a round of applause to the parents. After acknowledging our Heavenly Father, we also need to acknowledge our parents. So what I'm going to do is I'm going to pass the time to our parents. You share whatever's come to your heart. Now that your son's already shared a speech, come up here and share your heartfelt thanks and gratitude. Whalala whanonga ngā whanonga tau iai. Tau tahi maari e haua whakolo tau iai. Tu whatapan ki he whakau tau huput ngau e manewa. Whatapan ki he kāna iki whakau nane lotu e aha koe. O whatapu ki he
Tadai whawhikau e whawhikau a kōka Riki. Tēnei whatamake. Ki he tahine tau moa e hakoen. He kau whaha whakalanga. Whiwhungai tamai. He whiwhungai whae. Me whakatonga pehe ke ase eria. Tēnei whatamawa. Kei te whanga whakamatala. Ka ko mo moia e beha tupanga. Kei ronga mea. Mōre ai ango e masiva na te whare koe. Te wawhalahi ki te moto. Kei ki hare ai e wheunga. Kei ki hare ai a ke whamalo ia ki he lahu. Kei ki hata matau malawa mea. Ka koe whakawhitai mai whakamalo. Ke awe ke toko taha kau wōna mama. A te o wharai ka tiki mōtoholu. Ngai whami. Ka inga mahi ni kau ngā mea. Whatawangi e si hau whasa. Peheo ki he whami. Le vile vai malanga tatau atu. Or closing of this event. Malo. Te tau lo tuku ko kore atu ke puna ke se stonga tau taina ma lewa. Ua mai tau hiwa. Tau hiwa tuku aki e ta ni mahimi ke mita nou. Hau mo si sua lo tu lerei. Tau kau toton ke lau maari. Ta ni mahimi ke mita nou. Lai hau mo si sua lo tu lerei. Tau kau toton ke lau maari. Taurotu, o tua mafi, o koe koe mautama i o kui he waini. O tua koe ana e talupe mi mua i mua. Ka kie lolo tongani te ke pepe koe au tangata. A hoi nia koe a hoi na e pau ke hoko. Houa mono taimi na e pau ke hoko. Ka koe mau mo uina nofo pe a hiri e funga e tai. Ka whakawhitai anga hau maulau maari e. He mau mahino ka te ki mau tolu, ko e whakotu utu, mo e whakakaukau ko eni, na e whai peia he tangata. Kau hanga e langi o whakahoko e amanake ka waiwai ko ki mau tolu, mau tu, mau ia. Kai te mau fihu, pe pahi, he whiki o mau reo e whakawhetai. Ta mai ka mau whakawhetai, pa mau whakamalo, pe ose mai mohono masani. Ka ke hifo mai, ko ia ko whahinga ngā hala ko ki mautau. E ku maurea ki o hua wha, ka ku mawhana. Ko ia ko kaulelei mai hoko, ia teki mautolu hinga aha o ku mauia. Mau whanonga ia i e kātuanga o e aha o ku mauiai. Ko hanga riki o whakatātaha i ki mautolu. Ko mau fie peke mau whakafoki a te langlangi ki awhiona. Mau whakafoki a te langlangi mo nge ia, o ako tai anga e ho maula umari e aha o ku mauiai. Mau hanga atu o awhiola maari e man on. Kai whaangaro e maulo tū si kau. Si whahu. Kai kotoa pehe whare o mau iai. Mau tuku mo te kake atu aki o awhio. Mau wau e ke tō mui e ngawe anga e hakoen. Mau ilo ke kei kau pehe mau whono au mau tōru. Whafoki hao ki mau tōru ngai whi tu kotoa pehe mau hao mi ai. Mau ilo ke hala whanonga o mau whanonga ai. Ngai hala ia ulahe no ngai whainga taa. Ka ulahe no ngai whiri.
ka ku mau kore lau mare man on lau mare man on aho em hono alu mau ia tau ia pe me afiona te wa ke ngawe anga aha pong pong mono kula fola ka mau ka ia tau ia pe me o ia ko ngai lele ko to pe ton mo o ke lotu o e fiaf ko e mau ilo ka ka kato pe mau to fa o mau ta ya o pa ka kato mau ta ya ko le ka to ngai lele ni ka ispe ka ko alo ka ko mau fa mo ui ko kere se mau ko sis kalais o fa to ko tamai foi mo lau mari ma oni ke no fo ye pa tu ku ye me ha fa ngani ona hili kai fa to ta ngata amen. Thank you to our whaiwhekau's for opening and closing and blessing us in our event tonight. So family and friends, that is it. Thank you once again for coming to our graduation for celebrating Shana Finau. So now this is the time, if you want to fia mawhana, stand up and have a bit of a pookie. DJ, play us so aki fasi. Mahalo.